Agus thàinig ise a-steach agus an dealbh a chunnaic mise. Fhios agad, leis a' romance a th' ann am mo chridhe, sin mar a tha na Hearaich co-dhiù, chan eil iad coltach ri na h-Uibhistich idir. Tha tòrr romance anns na Hearaich. Sheas i anns an àite dorais, is mi ag ràdh, "Oh, well, cha do chuir Van Gogh frame na b' àille air obair a rinn esan riamh na thachair an latha sin." Tha i a' coimhead orm, an nighean agam an-dràsta. Thug i droch shùil dhomh. So, tha seo ag innse mu dheidhinn breab mo chridhe nuair a chunnaic mi. Bha tuiream aig na tormain. Bha tuiream aig na tormain a' dòrtadh teth trom chuislean, gad choimhead-sa san doras ud, fod dhraoidheachd is do bhuidseachd. Bhon chiad latha chunna mi do mhaise òg is d' àille, b' ann leatsa bha tur gràdh mo bhith gun tè a dh'fhàg d' àite. Ged a dh'fhàs sinn, well, ged a dh'fhàs mise, ged a dh'fhàs sinn tòrr nas sine, cha do lasaich meud mo ghràidh. Tha mi nas motha a-nis nad inbhe, nad chomain chaomh, 's bidh gu bràth. So sin a' chiad dàn. Nis, tha fear fada a' tighinn às dèidh sin. Fear ceart. An tug duine sam bith leotha, 's dòcha, caoraich agus rudeigin a chumadh na cinn aca caran cofhurtail? Bheil sibh ceart gu leòr? Seo fear eile, agus sinn air a dhol bliadhnaichean air adhart, agus sinn air a bhith pòsta airson deagh ghreis. 'S e "Is mòr mo ghràdh dhut" a th' air an fhear seo. Is mòr mo ghràdh dhut 's a' fàs am eudail, le spèis nas làine gach èirigh grèine, oir tha thu àlainn, cuspair mo dhèidh-sa, tha thu aig àirde os cionn nan speuran. Nuair phòs mo chridhe thu, o b' àrd a leum e, gu tur dhut ghèill e, is leig e èigh às. Nis dhùsgadh sinne gach latha dh'èireadh nar bòidean àghmhor gu bràth nach trèigear. Nar càraid còmhla nar dachaigh spèiseant, is mòr mo dhèidh air do chomann èibhinn. Gach bliadhna a-nis nas fheàrr na an tèile, o 's mi tha deònach leantainn sa cheum-sa. Nan tachradh beum dhut bhithinn nam èiginn, cha cheil mi m' fheum ort, ach thuig thu fhèin e. Nad thaic tha misneachd ge b' e an t-èislean, led làmh nam làimh-sa, thig neart dham fhèithean. A bhean as àille, a thaic ro fheumail, cha taghainn tè eile, oir b' olc am beum e. Is tu an aon tè, adhbhar mo dhèidhe, is leat mo chridhe gu bràth a chèile. Am faca duine sam bith an nighean agam a' dol mar sin? Gu dè na h-aon bhiodh tu nad èiginn às a h-aonais, gu cinnteach. Muriel, tha fhios agam gur e seo coltach, tha glè fhionnach, chan eil càil cho àlainn ri cuideigin a sgrìobhas dàn dhut. Ach tha fhios agam gur e seo faireachdainn a bhith a' cluinntinn sin air a leughadh a-mach air beulaibh dhaoine eile, gad fhàgail 's dòcha rud beag mì-chomhartail. Seadh. Chan e dìreach do nighean, ma dh'fhaodte. Ach seadh, bha ruitheam, bha sinn a' bruidhinn air ruitheam an sin, is bha sinn a' cluinntinn mar a tha rannaigheachd gu math traidiseanta anns a' chuid as motha dhe na dàin. Ach tha feadhainn ann far a bheil an ruitheam fìor chudromach do bhrìgh an dàin, 's tha an ruitheam ag atharrachadh beagan. Agus saoil an leugh tu mar eisimpleir, uill, bha sinn a' bruidhinn air a dhà dhut a leughadh, dè mu dheidhinn Dà Rùda Òg? Agus an canadh tu beagan mu dheidhinn an dàin? Tha, bha mi a' làmh seo anns an taigh againn, agus tha croit timcheall air a' ghàrradh againne, agus air taobh eile na feansa, agus bha corra rùda òg shìos fon taigh againn, agus chunnaic mi gun robh dà rùda òg, agus bha e mar gun robh Oidhche Haoine air tighinn, agus bha iad deiseil. Oidhche Shathairne, 's dòcha. Oidhche Haoine, Oidhche Shathairne anns na Hearadh. Agus thòisich seo, agus bha mi dìreach a' coimhead air, agus chunnaic mi rud eile astar bhuapa, is bha mi ag ràdh, nach neònach siud, nuair a sheallas mi air siud. So, sgrìobh mi seo, Dà Rùda Òg. Dà rùda òg nan teann, ceann ri ceann. Beum, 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 buille, buille, sgailc. Le gach leum is slaic, aon cheum ag imeachd air ais, ceum eile a' dol air ais, dhan chlais. Aon a' buannachadh, aon a' fuarachadh. Mu dheireadh thall, nochd dà rùda eile le taic an fhir a bha a' call. Ruaigeadh an nàmhaid a bha gun chàraid gu grad 's gu gràineil. Ach bha e àraid, oir sheas sia eile dhiubh gu sìtheil bàidheil san aon ghàrradh. Saoghal na Hearadh, Rùda agus Rush. Agus bha sinn a' bruidhinn mu dhàn eile far a bheil an ruitheam, 's dòcha, leigeil leat do chuid àmhghar a chur an cèill, do chuid feirg a chur an cèill. Agus a bheil thu airson sin a leughadh, tha e mu dheidhinn gu math pearsanta. Tha. Agus rud a tha gad fhàgail, well, le rud ri ràdh. Tha. Agus 's e puing mhath sin, mar as trice, nuair a bhios mise a' sgrìobhadh, 's e gu bheil rudeigin gam ghluasad gu domhainn. Gràdh, taingealachd, agus uaireannan fearg cuideachd. Na rudan a tha gam ghluasad. Tha mi eòlach air daoine a tha air leth sgileil, can a leithid Dòmhnall Meek. Dh'fhaodadh tu cuspair sam bith fon ghrèin a thoirt dhàsan agus sgrìobhadh e dàn eireachdail dhut. Chan eil an comas sin agamsa idir. Chan urrainn dhòmhsa ach a bhith a' sgrìobhadh mu dheidhinn rudan a tha gam ghluasad gu domhainn agus gu mòr. Chan urrainn dhomh. Bu toil leam gun robh an sgil, well, tha mi a' creidsinn gum bu toil leis a h-uile duine gun robh an sgil a th' aig Dòmhnall Meek acasan cuideachd, ach chan eil sin agamsa. Ach bha fear an seo, cuideigin a rinn olc ri boireannach às an teaghlach agamsa, agus a rinn e airson ùine mhòr. Agus dh'fhairich mi èirigh feirg, tha mi a' creidsinn nach do dh'fhairich mi ann an 40 bliadhna. A chionn gun robh rud cho ceàrr. Cuideigin a bha ri fòirneart an aghaidh cuideigin a tha air leth prìseil dhòmhsa. So 's e Narcissus, agus tha mi air stràc os cionn an A a chur ann a shin, a chionn gu bheil e nàrach. Agus bha seo a' tachairt. Narcissus. San dorchadas, 5 uairean sa mhadainn, solas domhainn air d' aghaidh a' lasadh do chraicinn. Tha thu a' frasadh bhrathan air a theaghlaichean, a' feuchainn ri a sàrachadh, a nàrachadh, a cliù a ghàrachadh, a' sireadh ath-dhìoltais, ged dìreach a' tighinn a-mach. Agus chuir mi siud sìos agus làn fhios agam gum biodh daoine ag ràdh, "Phew, abair Crìosdaidh a' sgrìobhadh rudeigin mar siud." Ach siud an fhìrinn a bh' agam aig an àm. 'S mi ag ràdh, tha e nas fheàrr dhomh dìreach seo a leigeil a-mach agus a bhith onarach agus dìreach sin a leigeil ma sgaoil mar gum biodh. Tha rud eile ann cuideachd, chan eil mi measail air rap, ach tha mi air èisteachd ri tòrr. Tha thu air tighinn mu chall a-nis, so, yeah. Tha mi air tòrr èisteachd a dhèanamh ri pìosan rap, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil tòrr dha na daoine a tha a' sgrìobhadh a' rapan, bheir mi siud tana, a' rapan, uabhasach, uabhasach sgileil. Agus 's dòcha gun robh fiù 's an cruth ann a shin beagan na bu choltaiche ri stoidhle a bha saor, agus bhithinn 's dòcha air sin a thogail bhuapasan. A chionn ged nach bi mi ag èisteachd ris gu cunbhalach, tha mi ag aithneachadh gu bheil rudeigin aca a tha dha-rìribh ealanta agus sgileil. Fhad 's a tha thu air chorraich, an tionndaidh sin gu earrann na politics? Saoil am bu chòir dhomh? Och, ach chùm mise air ais thu co-dhiù. So tha iomadh rud a' nochdadh sin, so rudan a tha eachdraidheil an seo a-nis, tha e ag iongnadh orm cuin a chaidh feadhainn an dàn seo a sgrìobhadh, agus tha feadhainn dhiubh mu dheidhinn rudan a tha 's dòcha air a dhol air dìochuimhn' aig mòran daoine a-nis. Tha fògarraich Syria, tha Tha casgairt ann am Ballymurphy anns na seachdadan ann am Beul Feirste. Tha Shafi Ahmed a' dol mar a glè pàrantan, agus thàinig sin am follais grunn bhliadhnaichean na dhèidh. Tha sin am measg nan gnothaichean a tha a' nochdadh ann am poilitigs. Chan e dìreach prìomhairean agus cinn-suidhe a tha a' nochdadh an sin, ach cùraman mun àrainneachd, mu dheidhinn chòraichean dhaoine, agus mu dheidhinn cinnidh cuideachd. Tha sin a' nochdadh anns an dàn agad air poilitigs. Tha e annasach, as t-samhradh sa chaidh, chaidh mi dhachaigh gu mo mhàthair, agus chaidh mi suas gu na lotaidh, agus shuas an sin lorg mi 's dòcha ceithir no còig a bhogsaichean dhan an obair ealain a rinn mi ann an Colaiste Ealain Ghlaschu, agus gu h-iongantach bha mo mhàthair air seann leabhraichean sgoile a bh' agam fhèin 's aig mo dhithis pheathraichean a ghleidheadh cuideachd. Agus an rud a bu mhotha a chuir iongnadh orm, bha dàin agam, bha dùil agamsa nach robh mi riamh air dàn a sgrìobhadh ro timcheall air 23 bliadhna a dh'aois. Ach bha dàin ann a bha a' dol air ais ron a sin, ach dìreach nach robh cus spèis agam annta. Agus chuir mi dhà dhiubh a-steach dhan an leabhar seo, chionn bha mi dìreach ag iarraidh a ràdh, uill, 's e leabhar a' coimhead air ais a tha seo, nuair a chì sibh an clagan, tha mi a' coimhead air ais air beatha, agus tha cùrsa mar gum biodh, ceum a ghabh mi. Agus mar sin, chuir mi iadsan a-steach cuideachd. Agus bha rudan ann a bha mi a' smaoineachadh a bha uabhasach cudromach. A leithid, tha seann dàn ann a sgrìobh mi ann an 89. Bha mi dìreach air Colaiste Ealain Ghlaschu fhàgail, agus tha cuimhne agam a bhith caismeachd nuair a bha mi anns a' Cholaiste Ealain, airson gum biodh Nelson Mandela air a shaoradh. Agus bhiodh sinn a' dol a-mach agus bha caismeachdan mòra againn. Agus bha fear ann mar gum biodh a sheas mar neach-labhairt airson Mandela aig an àm, agus b' e Desmond Tutu an t-ainm a bh' air, easbaig beag, gaisgeil, glic. Agus bha mi air rud a sgrìobhadh mu dheidhinn, a-nis, chan e bàrdachd sgoinneil a tha seo idir, tha mi duilich a bhith ag ràdh sin agus muinntir Acair an seo. Chan e bàrdachd sgoinneil a th' ann an seo, ach anns an rann mu dheireadh, tha mi an dòchas gum faic daoine cridhe. Cridhe. So, Tutu. Tha de Klerk na shuidhe an àite an duine dhuibh, le mòr-smachd nach creidear nar saoghal ùr an-diugh. Tha gràin aige air Tutu ga chumail fada a-muigh, ach nì sinne guidhe gun tig an t-àm dha sgur. Fo bhrùthadh a' bhacraidh aig dream air an dalladh, togar ris na gunnachan, ach am fan e balbh? Ach chì sinne carson nach trèig e a thalamh, 's nach gèill Maighstir Tutu ri nimh naimhdean geala. 'S tric a chaillear sealladh air mòr-fheum aon tuigse, ghil dath an taobh a-muigh gun doimhneachd na ruigse, le aon chinne daonna, le fuil bhlàth, le aon chinne daonna gu fuil bhlàth ar cuislean, tha sinn uile ionann nar saoghal fad-thruigseach. Agus tha mi uabhasach toilichte gun do lorg mi sin, cha robh càil a chuimhne agam gun do sgrìobh mi riamh e. Ach tha mi uabhasach, uabhasach toilichte gun robh fiù 's ann an làithean m' òige an tuigse sin agam, nach eil an dath air an taobh a-muigh a' dèanamh, fhios agad, mar gum biodh, dad sam bith, mar gum biodh, diofraichte air an taobh a-staigh, 's e aon chinne daonna a th' annainn. Agus bha fear eile ann a dìreach a chuir sgreamh orm, Birmingham, Alabama, the 15mh latha dhen t-Sultain, 1963. Tha e dìreach uabhasach. So, tha an dàn a' tòiseachadh, àrd-cheannas nan daoine geala, èistibh, an ainm an t-sealbh, dh'fhàgadh ceathrar chailin marbh gun sgot na biadh a mhealladh. Bha iad san eaglais bhaistich, clann òg air nèamh na b' fhaisge, rud nach robh an naimhdean mhaslach, feumar cuimhn' air seo a thasgadh. A-nis, 's e diofar dhùthaich a bh' ann agus trì bliadhna mus do rugadh mi. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach fhathast sin a bhith a' cur an cèill, ann an ceartas, agus ga ainmeachadh mar sin, is a' dèanamh follaiseach nach eil e ceart. Tha tè agam ann an aon de na clasaichean agam a thogadh ann an Afraga mu Dheas, agus a bha ann an Afraga mu Dheas ri linn Nelson Mandela agus Desmond Tutu. Agus thuirt i rium aon oidhche air Zoom nuair a bha sinn a' dèanamh clas, cha robh càil a dh'fhios againne gun robh fios aig an t-saoghal mhòr mun cuairt oirnn gun robh na rudan a' tachairt a bha a' tachairt. Smaoinich cho aonranach 's a bhiodh iadsan a' faireachdainn, a' faireachdainn nach robh dragh aig an t-saoghal, nach robh fios aig an t-saoghal mun ana-ceartas a bha dol. Cha mhòr nach do bhris siud mo chridhe. Bha e doirbh a chreidsinn agus dìreach a ghabhail a-steach, ach 's e an fhìrinn a bh' aice. Is tachraidh sin ann am Birmingham, Alabama, mar a thuirt thu, 63, bha mise 2 bhliadhna a dh'aois, bha 3 bliadhna mus do rugadh tusa. Cuimhne agad ciamar agus cuin a chuala tu mu dheidhinn, cuin a dh'fhruidh e ort? Tha mi glè chinnteach gun robh 's dòcha 20 bliadhna ann mus cuala mise mu dheidhinn an rud fhèin. Agus tha dealbh agam a rinn mi, nuair a bha mi timcheall air 20 bliadhna a dh'aois, agus 's e Cùis-nàire an t-ainm a th' air, agus rinn mi dealbh de bhalach beag dubh a chaidh a chrochadh, tha mi a' smaoineachadh ann an Carolina a Deas, ri linn aon rud, an dath a bh' air a chraiceann. Agus chuir e sgreamh agus fearg orm, bha mi dìreach gam dhubh-ghalladh le fearg gun tachradh leithid de rud. Agus às an uair sin sgrìobh mi an sgeulachd dhen an rud a thachair. Agus tha am poster sin agam fhathast chun an latha an-diugh, poster Gàidhlig, agus dìreach mi a' faireachdainn gun robh seo na thalachaireachd cho grànda 's a chunna mi riamh. Agus tha mi a' creidsinn gu bheil na rudan sin, a chionn gur e Gàidheal a th' annam, tha fios agam tro dìreach aithris agus ath-aithris ar n-eachdraidh, cò ris a tha e coltach gum feumadh na daoine agadsa a bhith nam fògarraich. Tha còig meuran dhen teaghlach agamsa agus chaidh an tilgeadh a-mach às na dachaighean aca. Air taobh nan Urchadanach agus taobh Chlann 'ic Gill'Fhinnein. Còig teaghlaichean a chaidh an tilgeadh a-mach às na dachaighean aca. Agus bha triùir bhràithrean dha na h-Urchadanaich ann am Poll Iubhair agus chaidh iad a-null dha na Hearadh, a' smaoineachadh gum biodh sin na b' fheàrr. Ok, 's dòcha nach robh iad uabhasach glic. Nach iad a bha aineolach. Ach 's e rud a bha math mu dheidhinn a' chùis, às dèidh dhaibh beagan ùine a chur seachad ann an Abhainn Suidhe na Hearadh, chaidh iad a dh'Eilean Nuadh, chun an eilein mu dheas, agus fhuair iad talamh mòr eireachdail torrach an sin. Hawea Flats an t-ainm air an àite, agus chaidh gu math, math, math dhaibh an sin. Is mar sin, tha mi glè... Ach cha b' ionann sin agus na bàthaich. Sin e, uill, cha robh e cho brèagha ri na bàthaich. Tha barrachd chreagan againne na th' aca ann an Eilean Nuadh, ged a tha beanntan aca. Gu dearbh fhèin, yeah. Agus tha mi an dùil mar sin gun robh, dòigh air choreigin gun robh co-fhaireachdainn agad riamh fo aois gu math òg. Do dhaoine de sheòrsa nach fhaiceadh tu anns na Hearadh, cha bhiodh tu eòlach orra ann. Agus cò às a thàinig sin? Mo sheanmhair, bha i fhèin an trap, agus mise a' foghlam sin nuair a bha mi 5 bliadhna a dh'aois. Carson a bhiodh daoine a' toirt dhìse an trap? Agus seo rud gam chur-sa dìreach fhathast dodal. Bha mo sheanmhair beag nuair a bha i mòr. Bha i uabhasach, uabhasach, uabhasach beag. 'S bha mi a' smaoineachadh, dè cho beag 's a bha ise air prìomh a h-aon agus cuideigin a' togail an t-eas agus ga slaiceadh agus a' cur rud timcheall air a h-amhaich airson sin a dhèanamh. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin a dh'fhàg mise a' faireachdainn gu bheil leithid de rud ann ri uachdaranas nach eil ceart. Agus bha na h-uachdarain a bha os cionn an fhoghlaim aig an àm sin a' dèanamh rud a bha ceàrr, gu tur ceàrr. Cha robh facal Beurla aice. Ciamar a bha i a' dol a bhruidhinn Beurla nuair nach robh aon fhacal Beurla air a chleachdadh anns a' bhaile? Is an e sin a dh'fhàg thu nad neach-teagaisg cho math cuideachd? Tha mi a' smaoineachadh tric air mar a bha, gu sònraichte a' chiad leth dhen fhicheadamh linn, gun robh foghlam freumhaichte ann am feagal. B' e sin feallsanachd foghlaim, siostam an fhoghlaim anns na sgoiltean againn. 'S e eagal. 'S e. Sin mar a bha foghlam ag obair. 'S e. Rud a tha mi gu math toilichte a tha sinn air cur fada, fada air ar cùl a-nis. An e sin a dh'fhàg thu nad neach-teagaisg cho bàidheil, comasach, tuigseach? Ò, tha mise gu bhith gann de dh'airgead às dèidh siud. Chan eil fhios agam a bheil fiù 's gu leòr air a' chairt agam airson siud a phàigheadh. Uill, nach eil e? Chan eil mi cho cinnteach às a sin. Uill, 's e rud a bh' ann, b' e neach-teagaisg a bh' ann am m' athair. Agus b' e neach-teagaisg a bha na bhràthair Eachann a chaochail an t-seachdain seo, Diciadain, bha esan na òraidiche ann an Loughborough, bha e a' teagasg ann an UCL agus àiteachan mar sin. Agus 's e neach-teagaisg a bha nam Antaidh Mairead cuideachd. So air taobh nan Urchadanach, bha tòrr luchd-teagaisg. Agus ged nach robh mise air mo thogail còmhla riuthasan 's nach robh mi eòlach, fhuair mi an fhuil, 's dòcha. Agus mar sin, tha toileachas mòr agam. Agus tha fios againn fhèin, tha e coltach ri nuair a sheasas Christine P air an àrd-ùrlar. Chan e dìreach òran a tha ise a' seinn idir. Tha i a' toirt dhut a cridhe às an òran. Siud an dualchas a tha i a' cur a-mach. Tha e nas prìseile na dìreach fuinn agus faclan. Tha e fada nas doimhne na sin. Agus sin an rud a tha sinne air a bhith a' dèanamh an seo aig Sabhal Mòr Ostaig, tha e a' tighinn bho àite fada nas doimhne na dìreach seo agus a-mach seo. Air ais gun a' bhàrdachd ma-thà, agus leigidh mi leibhse ceistean fhaighneachd ann am mionaid, mas e gur e smaoineachadh air rudan, cha chùm sinn rudan a' dol ro fhada a-nochd, oir tha sinn ag iarraidh Muriel a chluinntinn, 's cothrom a bhith agaibh leabhraichean a cheannach, ceistean a chur cuideachd. Tha, mar a bhiomaid an dùil, earrann às an leabhar air dualchas agus air a' chànan, air Gàidhlig cuideachd. Agus dàn a chòrd riumsa fìor mhath an sin. Agus buaidh Seumas Heaney ort. Tha. Tha dàn ainmeil sin, Digging. Ò, aye. Ò, ged a bha Seumas Heaney a' sgrìobhadh ann am Beurla, bha na rudan a bha e a' sgrìobhadh cho Gàidhealach 's a ghabhadh a bhith. Bha sin a' còrdadh rium fìor mhath. Agus tha mi air a sgrìobhadh le taing do Sheumas Heaney aig an deireadh. Chan e a' chiad smuain agamsa a tha seo idir, tha mi gu tur a' crochadh mar gum biodh mo sheacaid air cuideigin a bha fada na b' fheàrr a' sgrìobhadh na mise. Uill, tha leigeil leam sin a ràdh, tha sin follaiseach. Ach bha dealbh agamsa air a' bhalla os mo chionn, dealbh dha mo sheanair, agus air sgàth 's gun do chaochail m' athair nuair a bha mi òg, sheas Pa, mar a bh' agamsa air mo sheanair, sheas Pa an àite m' athar, agus bha e dìreach àlainn. Nise, bidh seo doirbh do dhuine sam bith a chreidsinn. Tha Clann 'ic Gill'Fhinnein sàmhach, modhail, snog. Chan eil iad gobach mar a tha cuid a tha càirdeach dhaibh, ach a chaidh 's dòcha chun an taobh eile ann an dòigh. Agus bha mo sheanair dìreach àlainn. B' fheudar dha, dh'fhàs a bhean an tè a fhuair an trap nuair a bha i beag bìodach, dh'fhàs ise tinn agus bha trom-inntinn ga buaireadh gu h-uabhasach, uabhasach tric, agus b' fheudar dha a' mhuir fhàgail agus tighinn dhachaigh, agus gun tuarastal a bhith a' togail còignear chloinne agus a' coimhead às dèidh a bhean cuideachd. Agus faodaidh mi seo a ràdh gu h-onarach, aon ghearain cha do rinn e riamh. Cha do rinn fiù 's aonan. Bha e cho toilichte gum b' urrainn dha a bhith a' dèanamh rudeigin dhan teaghlach. Agus thog e an còignear agus fhritheil e a bhean agus cha do ghearain e riamh. Tha cuimhne, chan eil seo co-cheangailte ris seo, seo dìreach an ADHD a' falbh dhomh. Bha aon turas thuirt mi ris, Pa, bha sibhse meadhanach òg nuair a chaochail Granny. An do smaoinich sibh idir air bean eile fhaighinn? Chionn bha e òg gu leòr, 's cha bhiodh adhbhar sam bith ann, 's thuirt e, Iain a ghaoil, mhiannaich mise aon bhoireannach riamh. Fhuair mi, 's chan iarrainn an còrr. Duine beag sgoinneil. Duine beag sgoinneil. So, tha dealbh aig Pa an siud agus tha làmh air a' chlach-gheurachaidh air cùl na bàthcha ann am Bòisean. 'S e ainm an dàin seo, A' Chlach-gheurachaidh. Os mo chionn tha dealbh mo sheanar, esan ri taobh a' chlach-gheurachaidh, a mheas a chorragan 's a ghàirdean gus an làmh a chuairteachadh. B' iomadh maol-chorran, speal is sgian air an do chuir ar liagh faobhar geur. Ach 's fhada cian o thriall a làithean-san, is bhon a lobh frèam fiodha na cloiche san ùir air cùl na bàthcha. An-diugh tha a' chlach agamsa na suidhe air frèam ùr còmhnard bàn na tàmh. Oir 's fheàrr leamsa na faobharan maola a thig gu clasaichean geurachaidh, is math is fhiach an gleusadh. Le taing do Sheumas Heaney. Agus tha mi a' creidsinn nach b' e thu a' chiad duine idir a rinn dàn a bha mac-talla air smuaintean Heaney agus e ga choimeas ri athair an sin, I dig with a pen, mar a bhiodh e a' cantainn. Air ceist no rud sam bith a tha duine ag iarraidh cantainn, rud sam bith a tha sibh ag iarraidh faighneachd do dh'Iain, sibhse a bhith ag èisteachd, fàgaidh mi cothrom agaibh, ma tha duine sam bith ag iarraidh dad fhaighneachd, mun a chuala sibh no dad sam bith eile. Bidh cothrom agaibh co-dhiù ceistean fhaighneachd aig an deireadh, tha mi glè chinnteach gum bi cabadaich gu leòr a' dol nuair a bhios sinn deiseil. Iain, mus cluinn sinn òran aig an deireadh, agus tha, mus tòisich sinn, tha beagan faochaidh do dhaoine gus am faigh iad air na leabhraichean a cheannach. Saoil an leugh thu dàn eile a tha mise a' faicinn a tha a-rithist a' sealltainn cò fhaireachdainn truacantas, sin Chunnaic Mi Boillsgeadh. Agus tha ceist agam, 's e seòrsa Mary Magdalene moment a tha seo dhòmhsa. Leigidh mi leat. So chaidh seo a chur an cèill ann an 92, agus bha mi aig an àm ag obair airson Christian City Mission ann an Glaschu, agus bha dithis os ar cionn a b' àbhaist a bhith a' fuireach air na sràidean iad fhèin. 'S e Hugh agus Maureen McKenna na h-ainmean a bh' orrasan, agus bha iad uabhasach ìseal airson ùine mhòr. Agus chaidh an dithis acasan, mar gum biodh, a thogail tre chreideamh a-mach às a' chlais agus às an dìg às an robh iad. Agus an àite a bhith a' cur cùl air na sràidean, 's ann a chaidh iad air ais dhan dearbh àite far an robh iad, chionn bha co-fhaireachdainn cho làidir aca dhan co-chreutairean, agus bha iad gan tuigsinn cho fìor mhath na h-eaglan 's na teagmhain, am fuachd, cion-a-bhìth, a h-uile càil eile, mar a bha daoine a' dèanamh dìmeas orra. Agus aon latha a' dol a-mach, chunnaic mi iadsan a' frithealadh. Chunnaic Mi Boillsgeadh, 1992. Nuair a ghabh mi ceum dhan bhaile an-diugh, chunnaic mi boillsgeadh de ghràs gun sgur. Gàirdeanan gràidh mun cuairt a cuirp, 's i sìnte, leònte, air leac a-muigh. Tè gun ainm, caillte sa bhaile, cuiltean fuar ga cleith o ar sealladh, a' fulang càinidh 's fòirneart garbh, is rùsgadh ghnùis mhèirlich gharbh. Bu leònte lannsadh domhainn a cràidh. Bha cridhe gun taic, dòchas dol bàs, gun chuimhne air blàths cniod a gràidh, dh'ìse fo eagal, càit an robh àgh? Ach nochd an dithis, daingeann sa chàs, oir b' aithne dhaibh pèin fuachd nan sràid, 's thog iadsan ise len làmhan bàidh, An àird air a casan le gnìomhan gràis. Nuair ghabh mi ceum dhan bhaile an-diugh, chunnaic mi boillsgeadh de ghràs gun sgur. Cridhe a-nis, blàth fo sgiathan ghur, 's a' coiseachd le taic, misneachd gu tur. Agus 's iomadh turas a chunnaic mi e. 'S iomadh turas a chunnaic mi e a' tachairt. Nighean bheag aon oidhche, tè bheag chaol, cha robh i ach mu 17 bliadhna, agus bha i ag obrachadh nan sràidean, agus bhiodh sinne a' gabhail na h-ìghnean againne oirre. Sin an t-ainm a bh' againn oirre air fad, na h-ìghnean againne. Thàinig i a-steach agus bha fiaclan briste, bha i air a dhol a-mach le fear a dh'àite agus bha ceathrar a' feitheamh airson leum oirre agus a dochann. Agus bha i na pìosan. Agus thàinig i air ais dhan ionad bheag a bh' againne sa bhaile, fuil a' dòrtadh sìos, agus chitheadh tu far an robh na buillean air am bualadh, agus a falt air feadh an àite. Agus chunnaic mi rud cho brèagha 's a chunnaic mi riamh nam bheatha. Sheas Maureen McKenna an sin, 's dh'fhosgail i gàirdean, 's thàinig an nighean bheag a-steach, agus chuir i a ceann a-steach an seo air a gualainn, agus dhùin Maureen a gàirdeanan timcheall oirre, 's thuirt i, "Siuthad, a ghràidh, innis dhòmhsa dè rinn iad dhut. Innis dhòmhsa, tha mise a' tuigsinn." Agus chaidh mar siud leis an làmh eile aice. Agus bha i a' sònrachadh bruis. Agus bha bruis air a' bhòrd, agus chaidh a' bhruis a togail, agus fhad 's a bha an nighean ag innse a sgeulachd, bha Maureen gu socair ga cnìodachadh, agus a dìreach a' dèanamh rudan brèagha agus snog agus math dhi, 's ga gràdhachadh, agus a' smaoineachadh air an diofar eadar mar a chaidh a làimhseachadh an sin aig Maureen agus an rud dìolta a bha air tachairt dhi na bu tràithe. Agus tha na rudan sin, tha mi a' creidsinn, ged nach eil mi air sgrìobhadh mun deidhinn air fad, bha siud na aon eisimpleir dìreach a sheas a-mach dhòmhsa, is bha mi ag ràdh, feumaidh mi seo a chlàradh. Cuideigin dìreach air an togail gun casan ann am barrachd air aon dòigh, agus 's e gràdh agus gràs a thug i. Iain, tha a' bhàrdachd agad a' cleachdadh facal a tha na buzzword, so-ruigsinneach, accessible. Nuair a chluinneas tu sin gu math tric, chan e moladh a th' ann ann an da-rìribh, tha daoine a' dèanamh dì-mholadh tro mholadh nas fheàrr nuair a chleachdas iad am facal sin. Ach an diofar a th' ann leis a' bhàrdachd agadsa, a tha so-ruigsinneach, 's e gu bheil tròcair, tuigse, truacantas ann. Agus tha sin ga dhèanamh cho luachmhor. Mòran taing dhut, Iain. Tapadh leat fhèin. Tha do bhriathran còir agus dh'fheumadh cridhe a bha ag aithneachadh cho prìseil 's a tha na rudan sin, rud mar sin a thogail, agus tha sin annadsa, gu cinnteach. Tapadh leat, tapadh leibhse.